Dragi moji zemljaci, Bošnjaci, imam jednu molbu za vas. Molim vas da ostavite Palestinu na miru. Nemojte im vi davati podršku, nemojte im vi biti podrška. Zašto? Pa zato što vi ne možete biti podrška samim sebi. Znači, vi ste narod koji je u ratu, kad su vas dvije zemlje napale, poklali se međusobno. To nikad nije zabilježeno u povijesti. Ni u jednom narodu, ni u jednom svijetu, ni u biljnom, ni u životinjskom, ni u ljudskom, ni na Marsu. To nikad nije zabilježeno. To ste samo vi uspjeli uraditi. Jel razumijete? Pa puni ste izdajnika, nekakvih kusturica, bazdulja, nema šta nema. Ološi na svakom koraku. Pa vi, bolan, ne možete Sandžaklije, dođu ljudi iz Sandžaka u Sarajevo, vi ne možete gledate na sve moguće načine kako ćete im otežati život, kako ćete im noge polomiti. Ne možete Albance, ne možete nikog smisliti. Pa vi ne možete svoj narod koji je otišao u Njemačku pustiti na miru da živi, da radi. Ne date meni, ja snimam na njemačkom, dođete svaki dan, samo vi vrijeđate, pljujete, nema šta ne pišete. I vi ko sad nešto Palestinu, nemojte, molim vas, nemojte radi Palestinaca, to je častan narod. Pa vidjeli ste tamo djecu, oni nemaju šta da jedu, da dobiju jednu koru hljeba, dijele s drugim djetetom. Razumijete li? Znači, to su ljudi. Pa vi ste u ratu krali, vi ste u ratu počeli krast. Ovi SDA, oni su se u ratu obogatili, vi što danas idu na hač. Kad su ljudi umirali od gladi, oni su krali i prodavali vreće brašna po 500 maraka. Tada je to sve krenula Talijina stranka da pljačka narod. Jel razumijete? I zato nemojte podržavati Palestinu radi Palestine, jer Allah im se neće smilovat, neće im pomoći sve dok ih vi budete podržavali. Vjerujte mi, eto pokušajte. Molim vas, podržavajte Izrael, stavljajte njihove zastave. Ako za 2 godine Gaza ne bude kod Dubaji, ovdje mi se poserite. Znači, podržavajte Izrael. Za 2 godine Gaza će biti Dubaji, samo ako ih vi budete pustili na miru. Jer vi koga god podržavate, taj propadne. Koga god vi napadate, tome u životu krene nabolje. Znači, ja sam živi primjer da je to istina. Eto, nemojte mi se ljutiti, ali Boga mi je tako.